AA hi tahchunhnak ah Palewa cu an ni lak dih cang i tampi kan chim ti lai lo. Khi Palewa kong ah khin CNF punak kan um, Dr. Suikhar punak kan um, CBA pumi kan um. Khikhi ahohmanh i pu ding kan si ti lo. Lak a duh i a kan chu cangmi a si. Aho paoh i kan rian khi a si. Lak ṭhan ding khi ti kha kan lung chung a um seh. Cun CC rian lawng a si lo, CNF rian lawng a si lo, CB pawl zong Chinmi na si ahcun na rian a si ve. Cucaah cu kei cu kaa ceih lo. CNF le CC rian lawng na ti ahcun Chin i i phuak ko hme. AA ah Rakhine ah va kal kale khi khua va sa Chinmi na si ti lo. Cucaah cun ni ni ah hi Palewa khin Rakhine hi a zer tuk cu. Khuakan ah e ṭhan ah chom timi hi na kan hal bal lo cu. A hngal lomi kan um. Ṭhumia nai hi cu a rum tuk cang i mi Aung Hlaing ma rum deuh lai Ṭhumia nai ti hi thei kho si ti lo. Phaisa chiahnak a ngei ti lo i Chin mai hrawng Thai le ramri hrawng khi a um. Cu Karen ram ah khi um tam deuh. Cu sawchittu pawl he cu wa he khin i kom in anmah baigan khi a phaisa chia ti khin ka theimi thawngpang hi a dik ka pal lo ahcun a si lai. A pal zong ai pal khomi si. Zeicahtiah cun kei hi keimah te a hlatmi ka si. Chinland Council zong ka hal khi kan hlatmi si lo. CNF zong khi ka halmi hna si lo. Keimah tein khual ka tlong lio siseh, theihngalmi te kan i ton lio siseh. Cucaah cu AA hi kanmah tho kanmah kan deuh ti bantuk kan AA thana cu Palewa si cu. Palewa khi thana cho he thana hme tete he ralkap ka si lo caah a min van chim ka thiam lo. Buhmuci Solomon nih cu khuafa tete ti khuafa tete timi kha post tete lungler bantuk zei kan ti la aw a chim hna ka van pal sual la kha vialte kha cazin ah kan hmuhmi cu Palewa i ummi A sakhan hi 25 le 30 karlak a si. Cun Palewa khan ṭhana cho kha tuah tu hi Matupi ah ṭhana cho tuah ai tim ri ṭhan. Zeitin na kan theih khawh ti si ahcun Chinmi mino hna duh lo i hramhram i AA ralkap ah CB nih an tlaipiak hna. MDF hna khi Mara minung khan tlai i tam deuh cu AA an pek kha. Cucu Matupi ah khin training an tuah. A leng chuak kho lo ding khi an cawng. Zeiti an tuah ti kha kan hngal ti lo. Cucaah khati khan um cun zeitindah Lairam kha rak kan cu caw ti si ahcun Mingdada hi zahni an um ti khi kei ka thei. Cun Saw ah zahni, Cawthu ah zahni, Thiling ah zahni, 50, Kankaw ah 70, cun Kanpalet ah 300, Matupi ah 300, Mara ah 300. An ṭha na cho pin khan cu ti cu an um. Zei ruang dah AA a um? Mara luatnak caah si lo. Tunai ka chim cang kha. MDF nih AA nan kommi cu Mara ram kha cawina ai chuah dih cang lai. Are Loren mission nan timi na rawk lai. MEC lei in. Cun Baptist lei in Reverend Matthew kan ti i Matthew i a mission vialte kha rawk lai. CCOC nih an rak kal i khika Khrihfa biaknak kha Laimi vialte bodan si te lai. Eh, Pathian nih kan i cum zumtu kan si ti hlah u. Nata la kha rak ṭuan ciammam i Laimi vialte kung khat ah thong 60 thong 60 in pei Boda bata an rak lut kha. Nata la ah khin maw a ting in an si cang pastor fa hman pei. Laimi cu kan sifak tuk. Facang an pek hna, eidin an pek hna. Cu an fale an cawm dih hna, siang an kaiter hna. Cu siang an kaiter i an dih hnu ah khan nata la an ti i ṭhue o ve kha o choi ki vuan thok an si cawl, zipeng an si cawl. Mara le Lautu cu sifak bikmi kan si. Ti le rawl ah Jesuh kan zuar dih te lai kha. Kha bantuk cu dakaw MDF le Sila te le Ngun Cung Lian te nih an tlungpi cuahmah kha. Sila kong a cei le ka ti hlah, a cei zong ka zuam lo. Mara nih ni thaw i Sila nan ha chuan an ka ti. Ka chia ngakchia si kan ha chuan lai lo. Kei hi hlan lio cachimtu ka si. Sila bantuk hi college sia simian tampi, MA simian tampi, PhD simian tampi. Hnachuah le chuah lo si lo, an sia ka si, cawnpiaktu ka si. Cun sila bantuk hi Mara ah khin college sia ṭuanmi cu Bitu te pawl an um, Pengkham te pawl an um. Annih hohmanh ṭan lo. CDF zong an ṭan ve lo, MDF zong an ṭan ve lo, dai tein an um. Ka chia ngakchia si ca ka chim hrimmi si. Nanmah Mara zong kha zeihmanh hngal lo khan khati kha ra holh hlah u. Ka pong lo chep ko kan beng la. Ra ka nek tuk hlah. Cun Mara tam deuh cu hnaring ka si, nan pu dakaw ka si. Cinza Mara pawl hnaring nu lo tu nu nan ṭhi ca dakaw mi tia nan si ve cu. Hnaring pa na pu hna ra ka nek hlah za seh. Khakhan nan ka nek tuk ca ka van chim ve. Ra ka ngaithiam u. Khati khan si. Cucaah cun atu khi ve i Matupi i e ummi khi voikhat training a pek hna ti si. Voikhat Chinmi an tlaimi pawl mu AA si lo e Rakhine mi an si lo cun kan van chim ṭhan duhmi cu kan hawile nih khi CB lobby nih khi Zakhai hnung khi nan van tuah. Voikhat Falam khuapi a la cu cu CB nih a la cu Zakhai hnung cu nan van tuah nan van tuah i Nanmah te cu tingchia cu nan thiam tuk i CC ram cu B te nan tuah i CB ram cu kopi nan tuah. Kha cu vom ko seh. Nain chim ka duhmi cu Chinmi cu kan sifak caah khuatalei 70 kan um. Khuapi 30 kan um. Zatuak in mu percent in. Cucaah cu khuatalei cu ka CC deuh an um ko. Cucaah khuapi kan timi kha pakhat hmanh an um lo. An zam dih. Zei ruangah ANT? CB nih cun Chinmi nan si ko nain AA duhnak lawng cu nan tuan caah nan kal paoh ah AA he nan kal ṭi. Kai Falam le PDF Zoland hi cu a hlat deuh caah khan AA pennak le ve kha tuning kha cu tuk in um rua lo ka ti. Tu tikah khuapi minung kha ANT an um, Minda zong um lo, Kanpetlet zong um lo, Matupi zong an um lo. Zei zatuk din an tuah. Cucaah Laimi ah hin saram hna na rel chih, thingkung na rel chih. Na ningzak lo ma? Laimi thingkung ma kan si, saram ma kan si. Cu uico ummi ve kha vok le ar an ei dih cang, facang an ei dih cang. Uico zong ei dih, singhal zong ei dih, chizaw tiang khi an ei. Cucaah khuapi ah hohmanh um ngam lo. Cuticun AA cu an ti ruangah cun zam i hika hin cazin tein ka tial i mu tampi um. Khua min ka chim lai lo, minung min ka chim lai lo security si caah. Cucaah cun cu ti cu be cun song. Khua le cun va kal i AA an umnak khua sia cu refugee kan cohlan lo tiah voi hnih an ṭhawl nawl hna. Cucaah cun Kawle ah khi an um. Kawle khi an um i atu cu zeitin an um ti si ahcun kan i tongpa Laitlang thlanglei khi Buddha hna an um. Khrihfa he Buddha he Kawle an va pem tikah khika khin Pathian thawngṭha hna rak kan chim u law mission hna rak ṭuan u law an ti. Cucaah cun hika hin nu le pa hna van chim ka duhmi cu anmah Kawl khua he anmah he missionary ṭuan duhmi hna nan um ahcun pastor thlah ding hna an um. Vaurawng hi van chim u law a min ka chim lai lo. Nanmah le nanmah nan i ton lai i ka khin ralzammi Buddhist a biakmi biaknak dang biakmi caah dollar 100 te thlakhat ah 200 te na chuah khan mission ṭuan khawh si ti zong kha van than ka duh. Cucaah cun khati ka cun cheukhat cu zamnak an ngei ti lo i zeitin an um ti si ahcun thlam an um. Thlam bak ah khua an sa. Thlam cu khua an sak i cun ai thing te an cin, thakbare te an cin, lo te khan va. Lo te cu an va i an van zuar fawn tikah an tlai leila hna. Zei nan tlaih hna ti sia cun zei ruang na thing nan va tabawa paung cin pia si de an ti. Pongkam a rawk e tiah an tlai huai hna. Luatnak lam khi um lo. Cun khati khan zeitin na um ṭhan ti si ahcun kha cu tikah cun khakha ralzam kha cuti cuan zam ti. Cun CC umnak khua ahcun ṭha tein ralzam in um kho. Cu hnu ahcun a khun khi AA duh ning cu an lak. A khun khi phun thum in la hna CB ram ah. Thong 70 le thong 81, thong 30 in thong 50 phun khat, ting sari phun khat. Thong 60 le thong 70 an veimi khi punghman test an ti i ve kha a tha khi mu thakhat i sinak um thlan hi sinak um. Cun an herh tik caan paoh khin kan duh tik paoh thlakhat zong voi hnih a tlawm bik thlakhat an khawlmi khi thong 30 a si, thong 50 a si. CB lawng an va kal tikah lai le lai tiah an ra pek duh hna lo caah AA an kal ve lengmang. Khati kha si. Cun khi tawlreba a ngeimi pawl, tawlreba dum a ngeimi pawl cu dumho a ngeimi pawl a khing kawhol cu kan ti a khing ngeimi vialte khi ting sari an pek dih kum khat ca mu. Cucaah cun kha bantuk ting sari a pek kho lomi le a khum pek kho lomi vialte kha ve kha chopo an an ṭhe dih hna. Cu chopo zong cu an sak lo. A pe kho lomi pawl kha an sakter hna. A umnak hmun ka thei, ka chim lai lo. Anmah caah him lo. A minung min zong ka thei, ka chim lai lo. Anmah khi an sakter hna. Cuti cun nung cu. Cu hnu ah cun Wow King e pawl khuami nih khi an tlanmi hna an tampi. An tlan hnu ah khan zamter. Cu cheukhat cu amah lawng kha zam kho i a nupi le fate an um, aa zam thiam ti lo. Cheukhat cu nupi he fate he an zam. An chungkhat kha rak tha ding si tikah an zam ngan ṭhan lo. Kan phun hawi le tha ding khan ṭih. Cuti cuan ing cu zeitluk dah fak tuak hmanh u. Cun pakhat pa hna cu ting sari kha pek kho ti lo i inn dawt hnih khi e ralbawipa umnak caah atu tiang khi ama lawng te an sater. An sater timi cu tungkhor caw, inn hmun caw, thingva ah, vaput, cu camphiu, thial, khen. Mi na sawm ahcun nangmah nih hlawman na pek lai ti si. Cuti cu an tuah cu atu khi a lim dengmang an ti. Amah pakhat lawng tein an sater. Cu ting sari pek kho lomi cu thing an aater hna, facang an ṭhialter hna. Cu an ṭhial khawh hnu ah khi chopo an khum ṭhan ko hna cu. Tuak hmanh u, lai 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 dakaw cu ti kan i tuah. Cun AA caah ralkap nan ṭuan hrimhrim lai tiah a min cu an chuai mu. A min cu an chuai i ve kha CB he an kal i an tlai thluahmah hna, an tlai thluahmah hna. Hohmanh luat lo. Cu an tlaimi hna cu kanmah doh ding ah kha training pek kha si tikah nupa nih an duh lo. A duh lomi nupa kha an tlai hna. An tlai man lomi an zam. An zam tikah an ra kir ṭhan sual lai tiah khan ve kha AA le CB nih cong loin khuami no kha meithal an pek hna i an rak ṭin ah nan kah lai an ti hna. Cun na kah duh lo cu tian hnulei khi CB le AA nih sentry congmi kha meithal i mong ting cia bak khi an ching hna. Cuti cuan tuah hna. Cucaah cun cuti cuan au hna i an aumi hna um. Cu a caan caan ah cu me khi an hneihter hna cu me hneih kan hei ti ko lai Lai holh cu ka chim thiam lo in. Cucaah cu an zia hi ralhrang zia bak si cu. Cun nu le pa he chungkhat he chawnter lo i atu khi Matupi ah khin thap hnih an kul hna i training an tuah. Cucu CC le CNF kah ding ah an i tim ti kha si ralhrang kah ding si lo. Cucaah cun dakaw CNC kan nih nih kan duh zia peace nan ti lengmang. Pastor pawl Kannih cu a duhmi kan si, a duh lomi kha nan si ko ka si. Ziah a duh komi kannih cu namchan nih nan hruai na kan ti chan. Ve kha ana yu hna na kan ti cu a si lo. Khakha rak kan theithiam u. Cun Mading hmu hi a tam tuk. Palewa tu khat The Chin Post Salai Lian nih ṭialmi ah cu kum khat a kan uk chungah lainawngnak hi voi ruk mading hmu voi li a ti ma voi 12 ti ma kha Palewa ca lawng a si. Cucaah cu a dang CB ram ah khi an min cu ka van chim lai lo. Khua khat ah cu voi khat bak hi nu hi pakua lakfa an pawiter hna. Cucu mading hmu si lo zeitin nan si. Ve kha rak kan thlah piak u law an ti. Pakua cu an thlah. Ziah hi ti nan um CB an ti hna tikah kan i um hna lai an ti. Nupi ca kan i tuah hna an ti. An khuami zong ka thei, an min zong ka thei. Khakha pakua kha lakfa bak an pawiter hna. Nan chim ahcun nanmah zong thah, nan pu ning pe in kan i thah hna lai an ti. Hawl lo pi an um. Cu hnu ah khan khua pakua lakfa an pawiter lawng kha si lo AA nih mu. Cucu CB nih tuahmi si lo AA si cu. Cu pakua pawi hnu cu cu nu pakua cu an fi ṭhan hna i pakua rak kan pek ṭhan un ti. CB zong nih cu Laimi an si ve tikah nan i um hrimhrim la nupi ca an ti ko nain pathum lawng kha nupi ca an la hna i paruk cu an paw he an khir ṭhan hna cu. Laimi cu cucu kan i fimter lai i ziah na phaw an ka ti lai cu. Cucaah cu kei hi nihin ni ah hin ka chim sawsawh si lo, kei hi ka him lo. Zeicahtiah CB a ṭhokhanmi hmanh kha thongthla i than tawng an chim lo. Kan i CC te pawl cu a kan tlai ahcun tehdan kan si cang cu. Kan luat hrimhrim lo. Kha. Zeitin na um ṭhan ti sia cu NGO bawmhnak khi annih le refugee an tam tuk ral an i do caah NGO pasarih nih an bawmh hna. Pasarih nih an bawmhmi hna cu pahnih min lawng khan langhter. Karuna le Siacharo. Panga khan langhter lo, an chim duh lo. Cu upa kha CB upa lawng nih an tuah an tuan i CC na tho eh, CB na tho khan lo nga ti an pek hna. CB CC thokhan mi an pek ve ti hna lo. Khua khan ah cun khua min zong ka theih. Ve kha a e aw kan ngei lo e tiah facang te e chiti te pe te khi si ko cu dai lua te. A ta tu khi rak kan pek ve u law bambok te cu e an ti i inn khat ah bambok pahnih te lawng pek hna. Bambok pahnih te khi an bawm hna. Cu ti cun dawkaw mi an tuah cu nung lo thi lo khi an tuah hna. Cu cheukhat cu ti le rawl cu e a ho cang fom cu te. Thi kha nga ti lo cu. Cucaah cun a an duh lo bu kha CB ka cohlan an ti i ti le rawl cu an pek hna. Cu an fale siangkaimi khi ka chim cang kha Chinland cozah nih Chin National University kan tuah ka cu kan plan mi no a rak thlami kha thong an thlang na. Ngakchia na va thla hna an ti cu. Cacawn ding ah dawkaw an rak thlah hna cu. Cu pa cu an hrem lai ke hna phing dih an ti. Tuak hmanh u kha. Cun Mindat ah khin ka cu nan hngal dingmi si. RC phungki pa an tlai i nin tiang an thla lo. Situng pa he he Mindat ah thong an thlak ti. RC zong hi ziah tape an hmau hnga lo ka ti. Cucu zei ruang na thong an thlak ti si an tlai ti si ahcun Chi amyota yi si caah CNF le CC he i phone awk a si timi bia ka khat te lawng a chim. Cun voikhat lio hi voikhat CC he kan i phone lai tiah an tlaimi pa hna kha kha pa hna kha zei bantuk minung dah si ti si ahcun CNN ah lut i Laiza ah khi training kal ding ah kal ah khan dalan nih ve khan rak chim sual i CNN ah kal dingmi an rak tlai timi kum thong hnih kum 20 hram thok lo 21 lio man an thei mi um la kha khan ai tel i ralkap nih thong an thlak i van ṭhat ah a rak luat. A ra luat hnu ah CB ah cu um i ralbawi cu si cucu CC hi kan ṭhokhan ko lai tiah a ti ruangah dakaw a nupi hnuk mi thi lak in an kah. A fate hmapu ri a pa cu a hma he thong an thlak ri. Tuak hmanh u. Cuti cu an um cu. An um zia hrimhrim cu cu dakaw e ṭhatnak pelte hmanh ka hmu lo tiah Peter Thang nih a ti cu. Peter Thang khi mi hnangamnak si, a hna ngam taktak. Zei thlarau dah co hnga? A thlarau khi kai fiangmi pakhat um zei thlarau a co cu ka thei lo. Khrih pekmi thlarau cu si bak lo. Kha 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 si cun kha pa hna kan in tiang kha luat lo. Cun CC ka cohlan timi khuabawi cu chopo the lengmang si, hrem lengmang khi si. Mipi nih hi CB nak i ralkap khi dakaw van nan hai deuh cang. Cucu an chim hna lo cu. Cu hnu ah cun a khua mi zong ka thei. Ve kha a min zong ka thei lungchung i ca ka chim lai lo. Cu bantuk khuabawi cu ve kha an zam man cu pakhat pa cu zeitin na zam man ka ti. A kei hi ka thei lo ka ti. Thlarau fa zong cu ka si lo, thla hi ka cam ti. Thla ka cam i ka lung ah hi sia rem lo cu ka tli cawl ti. Ka tli bak ah khan rak phan ti cu. Kei hi Pathian lei cu pe kha cu tuk Baibal ka rel lo Pu Van cu cu thlarau nih chim hi si hnga lo maw ke ti i yang zong phungbawi zong thlarau nih chim ti hna bang khin mu u cungte zong cucu an zam i pakhat pa hna cu kir ngam ti lo a zammi paohpaoh cu khua khuami no khan pum hna i meithal an pek hna i nan kar lai an ti. Cucaah cun khua khat ah cun zeitin a si atu cu CC nan do lai an ti hna tikah khan ah kan duh le thi ko ning an ti i khuami cheukhat Chinmi cheukhat cu Lai meithal bak in an va kal i an cal ah khi an hnuk hna. Kan thi ve lai, nangmah na thi ve lai. Zei ruangah hme AA hruai ah hi ti hin kan na kan tim an ti i thlang le laitlang i a kan kar rih lomi khi mipi pawl dakaw an mai khe tuk cu. AA he CB ralkap he dakaw an cal bak ah meithal in an huat chi ngam hna. Cucaah cu kanmah lei zong hi ve kha cuti meithal in huat chi ka ti lo. Kan ralkap raldo mi ca hin kan dollar te tal hi cu siang usih. Hiti ka tialmi cu hi a tampi ko na khan ve kha van chim dih awk kha har ngai ca kha tiang kha van si selaw bia halnak lei tu ah nan fiang lomi tu ah kan kal lai lunglawmnak tampi ka ngei.